Demi Bar, Aris Calawagan, Andrew Eliana, Miguel Cese. Si Roy De Santos, si Jemby Bar, si Aris Calawagan, si Andrew E, tsaka si Miguel Cese. Si Jemby Bar, si Roy De Santos, si Aris Calawagan, si Andrew, yun, E na lang. Tsaka si Miguel Cese, tsaka si... Hindi, tama lang si Miguel. Si Jemmy Barro de Santos, si Aris Silwagan, Andrew E, Miguel Cese. Kala mo si Roy de Santos, Jemmy Bar, Aris Silwagan, Andrew E, Miguel Cese, ba't EJ Maan? Sino? Si Romy De Santos, Jemmy Bar, Aris Calawagan, Andrew Ian, Miguel Cese, EJ Maan. Si Romy De Santos, Jemmy Bar. Ay, akala ko babalik pa ulit. Si Romy De Santos, si Jemmy Bar, si Aris Calawagan, si Andrew, si Miguel Cese, tsaka si EJ Manyo. Si Roy De Santos, si Jemmy Bar, si Aris Calawagan, si Andrew E, si Miguel Cese, tsaka si EJ Maan. Si Roy De Santos, si Jemby Bar, si Aris Calawagan, si Andrew E, si Miguel Cese, tsaka si EJ Manyo. Si Rowie, si Jem, si Aris, si Andrew, si Miguel Cese, si EJ, Si Romy de Santos, si Jemmy Bar, si Aris Silwagan, si Andrew E, si Miguel Cese, si EJ Maan. si Rowie De Santos, Jemmy Bar, Aris Calawagan, Andrew E, Miguel Cese, EJ Maano. Kilala mo si Rowie De Santos, Jemmy Bar, Aris Calawagan, Andrew E, Miguel Cese, EJ Maano. Please, bro. Ay, kilala ko yun. Sophia, JJ. Ano yan? Sophia, pag-uwi mo yan. Siya ka, Andrew E! Ay, hindi. Oy, sino? Si Jack. Sino? Sino? Sino na? Huwag na